Дагъы 500, муна эки гьадис бар, къысгъа гьадислер, шону булан битдиребиз къабургъа бакъгъан гьадислени. 584-нчю гьадис. Бурайда радияллагьу ангьу айта. كان النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر, къабургъа чыкъгъан заманда уьйрете эди. Шу затны айтарсыз деп айтып. أن يقول, айтмагъа, قائلهم, айтагъаны: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. Сизге Аллагьны саламы болсун, гьей къабур агьлулар, муъминлерден ва муслиматлардан. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Биз де сизин артыгъыздан гележекбиз. أسأل الله لنا ولكم العافية. Аллагь бизге де ва сизге де саламатлыкъ берсин, Аллагьдан тилеймен деп айтыгъыз деген. Гьали кёп адам билмей чи дагъы шу дуаны. Къара, Пайхаммар шуну уьйрете эди. Кёбюсю адам къабургъа баргъанда, гьа, бир алгьамны охуп гетип тура. Бир алгьамны охуп гетип тура. Герти кюйде шуну охуп билме тарыкъсан. Алгьамны артда бир оху, зувапларын тапшур, къулгьулар да оху, дагъы да затлар да оху. Амма биринчилей Пайхаммарны суннатын билме герекбиз. Дагъы болмагъанда маънасын сама айтып, эй къабур агьлулар деп. Шунда айтгъандай йимик. استحباب الدعاء للموتى дей. Къара, мунда бир дагъы момент бар. Шу гьадисден англашылды, оьлгенлеге дуа этмек суннат экени, وإشراك نفسه بالدعاء لها والبدء بها дей. Оьзюню де къошсун деп айта. Аллагь бизден де, сизден де гечсин деп башлап оьзюню къошсун деп айта. Аллагь сизден де, бизден де гечсин деп айтмайсан. Башлап оьзюнгню къошмакъ артыкъдыр деген. Аллагь бизден де гечсин, сизден де гечсин. Гьар заман булай да: أستغفر الله لي ولكم. Мен Аллагьдан гечмекни тилеймен менден де ва сизден де деп хутба этегенлер де айта. Башлап оьзюн айта. Аллагь менден де гечсин, сизден де гечсин дей. Мени де тюзлесин, сизин де тюзлесин. О саялы гьар заман башлап оьзюнгден башла. Сонг да салам береген заманда, балики, о къабурланы ичинде имансыз оьлгенлери бардыр. Динден тайып, мусулманланы арасында яшаса да. О саялы салам берегенде: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين». Гьей муъминлеге деп айтма тарыкъсан. Муъмин тюгюл адамгъа саламынг етишмесин учун. Балики, капир бардыр арасында. Шу муъминлеге саламынг бара, шолагъа зувап да бара, баракаты да бара. Капир адам къалсын еринде. Мусулманланы арасында буса да, балики, коммунист болгъандыр о. Азмы коммунистлени арасы вакътисинде бары да бир къабургъа гёмюлюп турду мусулманланы арасында. Коммунист де гёмюлдю, тюгюл де гёмюлдю. О саялы: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين». Муъминлени къабур агьлулары, муслиманланы къабур агьлулары, муслиманланы къабур агьлулары. Сонг, шу гьадис баян кюйде, баян кюйде англашылды бизге. أن الموتى ينتفعون بدعاء الأحياء لهم. Оьлгенлер пайдалана этилген дуа булан дей. Гьали шу вагьабилер айтагъан кюйде оьлдю, битди, гетди дей буса, не маънасы бар да бу дуаны олагъа этмеге? Мен дуа этгенден бир зат да болмай буса, не этемен дагъы мен огъар дуа этип? Бошуна бир зат сама этгенми Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? 585-нчи гьадис, бу да ахырынчы гьадис. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, экисине де Аллагь рази болсун. مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور بالمدينة فأقبل عليهم بوجهه. Къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинада бир къабурланы янындан юрюп гетди. فأقبل عليهم, шо къабурлагъа багъып бурулду дей. Гёремисен, къабурлагъа бакъмакъ да яхшы экен. Сав адамгъа йимик чи. Къара, олар оьлген булан сав адамгъа йимик. فقال, айтды: «السلام عليكم يا أهل القبور». Сизге Аллагьны саламы болсун, гьей къабур агьлулар. «يغفر الله لنا». Къайтарып къайта. Аллагь гечсин бизден де. «ولكم», сизден де. «أنتم سلفنا», сиз бизден алда гетгенлерсиз. «ونحن بالأثر», биз де сизин артыгъыздан гелебиз деп айтды. Гёремисен, гьар заман къабурларда бармакъ булан ахыратны эсгерип турасан. رواه الترمذي. Гёресен бу гьадисинде. Сав адамгъа йимик бакъма да багъа экен. Бир зат да болмай буса, неге этиле бу затлар? Оьлюге зияратгъа бармакъны эдеплеринден шолагъа бетинден бакъмакъ, салам береген заман. Гьали биревге салам беремисен, алдына чыгъып, артындан таба салам бермейсен чи. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эдеплери булан эдепленмек зияратда. Бидалардан да сакъ болмакъ, къабурлагъа салагъан суратлардан, о кюйде чечеклерден, о кюйде уьстюне бир затлар ишлемекден, заборлар этмекден. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатынланы яс этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къайтыгъыз уьйге», — деген. «Гюнагьлар алгъан кюйде», — деген, «зувап болмагъан кюйде», — деген. «Гюнагьлар алгъан кюйде, зуваплар болмагъан кюйде», — деген. Мисалы, къатынгишилер оьлюню артындан барып къабурлагъа бармагъа тарыкъ тюгюл. Бола чы, бир-бир къатынлар къабурлагъа гире къала, къапуланы ерине барып, ёлгъа сала. Эргишилени иши о. Къабурлар уьйде къалма, къатынлар уьйде къалма тарыкъ. Къабурлагъа зияратгъа барагъангъа ону бир де вакътиси ёкъдур белгили. Шу вакъти барсын деп. Тек булай гьадислерде бар, дагъы да гьадислерде, жумагюн ахшамдан башлап субботагюн шу гюн чыкъгъынчагъа, шо вакъти оьлю айрыча, бир башгъача гёре деп айта зияратгъа гелген адамны. О саялы сени ихтиярынг бар. Масала, ола, мен гьар жумагюн бараман, ахшам бараман, яда субботагюн эртен бараман десенг, бирев де сагъа гери уруп болмай. Оьзюнге вакъти, сен сюйген вакътини сайлайсан. Амма шулай гьадис бар вакътини сайласанг, о дагъы да яхшы. Эки зат бир затны ичинде болуп къала, дагъы да артыкъ болуп къала. Амма ихтиярынг бар сюйген вакъти бармагъа. Гьали адамны къабургъа гирген вакътисин алимлер эсгереген кюйде, гьали ругьуну гьакъындан айта. Масала, гюн оьзю шонда буса да, шавласы бизге етише, тюгюлмю? Ругь да шолай зат деп айта. Оьлген сонг, онда амма жаны адамны ачытып тура. Иссилиги етишегенде йимик къабурда бар зат шогъар гелип тура. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу айтылгъан гьадислени англап, тюз кюйде башгъалагъа да англатып, оьзюбюз де яхшы ёллагъа гьар ёл, гьар гезик болгъан чагъы Аллагьгъа ювукъ болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Сизге де, барыгъызгъа да, къарагъанлагъа да, тынглагъанлагъа да Аллагь рази болсун, даражаларыгъыз оьр болсун. Мунда гёрген йимик, мунда жыйылгъан йимик, женнетде жыйылмагъа, табушмагъа бирев-биревге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.